Sí, en bèrdat asina e manera ta konosí ku entrante aprel awor nos a haña informashon di parti di PCN ku nan lo bai kòrta den e penshon ku 3,5%, miéntras tambe ku nan a bisa pa e aña siguiente e menasa real lo ta ku ta kòrta 12%. Basá riba esei nos a yama nos a reuní ku primeramente ku PCN, señor Lenkers, Adelheid Lenkers, I tambe nos a reuní ku tur e sindikatonan ku tin miembro pa loke ta trata den PCN i nos a yega na e idea pa organisá un enkuentro di karakter di manifestashon públiko di tur esnan ku ta afiliá na PCN. Esei ta pa laga outoridatnan konserní komprondé esnan sindikalisá. Pero ta mesunnan ku ainda no ta den sindikato, den union lo no apseptá e inhustisia aki ku na mi opinion ta un abuso kontra e penshonadonan. Asina ta ku djabièrnè awor pa shete or djanochi lo bai tin un enkuentro, un reunion na sede di AFO kaminda nos a pasa nos a invitá tur penshonadonan i tambe esunnan aktivo pa asistí na e reunion ei i pa nos delineá un posishon i muy probablemente ku djaluna nos lo bini ku nos lo bini ku un manifestashon kaminda nos lo bai entregá un un karta na representante di Reino. Esei pues pa outomátikamente bo manda pa Hulanda pa atendé asuntu pa evitá ku kosnan ta sigui eskalá kaminda ku e penshonado ta wòrdu hinká den huki, Horacio Anthony. Korekto, pasobra nos tin ku bisa no no mester lubidá ku e traspaso di APNA pa PCN no tabata unu obligatorio i unu di eskoho liber, pero ta haña nos haña nos den den PCN kaminda ku PCN tin basta aña no ta paga indexer, e no ta e no ta indexá penshon i awor ta bini ku ke bai baha e penshon i nos mester bisa ku no por ta asina ku e penshonado a duna aporte sirbiendo e comunidad aki y no por ta asina cu siendo cu nan no tin arte ni parti den desaroyo pa loke ta trata fondo di pension y reglanan di condicionnan establece pa de Nederlandse Bank awor nan tin un cada consecuencia pasobra a bin ta sali na cla e informacion cu nos a haña ta un mal calculacion tabata tin ora a lanta PCN camen caminda cu Estado Holandes mester a hinca mas Sèn den e fondo, pero nan no inke. Anto awor aki nan ke pa e konsekuensia, e mesun Banko Sentral di Hulanda ka hasi e kalkulashon robes ei, e ke pa e konsekuensia bin kai riba e penshonadonan. Esei si ta un inhustu. E ora e enkuentro ta tuma lugar djabièrnè ora kuantu ora, señor Anthony? E ta shete or djanochi na sede di AFO.